Bonsoir, bienvenue dans l'émission Au cœur des faits. Ce soir, nous allons vous présenter la toponymie des pays africains. Si vous êtes nouveau sur cette chaîne, abonnez-vous, likez, commentez et partagez. Angola. Angola de Angola, titre utilisé par le monarque du royaume de Ndongo. Les Portugais ont nommé la région en honneur d'Angola qui leur était allié. Bénin. Bénin est la prononciation portugaise du mot Istikiri, Ibunu, qui signifie capitale ou siège de la royauté et qui désignait la capitale du royaume du Bénin, un des rares grands royaumes d'Afrique de l'Ouest côtière à avoir atteint une taille importante en dehors de l'influence de l'islam et avant tout contact des Européens. Le nom Ibunu viendrait lui-même du mélange du mot Yoruba, Oba, qui signifie gouverneur, et du terme lié Bini, le nom du peuple Edo, majoritaire dans le royaume, pour se référer à l'une. Botswana, nommé d'après le groupe ethnique le plus important du pays, les Tswana. Burkina Faso, les deux langues principalement du pays, signifiant pays du peuple se tenant droit, pays des hommes intègres, ou pays des incorruptibles. Burkina vient de la langue mouré, Faso du Dioula. Burundi, de la langue locale, signifiant pays de ceux qui parlent le Kirundi. Cameroun, du portugais Rio de Camaroé, rivière de crevettes, le nom que les explorateurs portugais avaient donné au fleuve Wouri au XVe siècle, s'extasiant de l'abondance des crevettes dans ce cours d'eau, adoptait ce nom en anglicisant, d'où le nom actuel de Cameroun. Cap-Vert. Le nom du Cap-Vert, Cabo Verde, lui a été donné en 1444 par le navigateur portugais Dini Diaz. La végétation luxuriante de ce promontoire rocheux contractant avec l'aridité de l'arrière-pays. Centrafrique. Note descriptif. Le pays est géographiquement au centre du continent africain. Comores, de l'arabe Jazaïr al-Kamar, les îles de la Lune. Congo, nommé d'après le royaume Congo, lui-même dérivé du nom du peuple Bas-Congo. Congo RDC, nommé d'après le royaume Congo, lui-même dérivé du nom du peuple Bas-Congo. Zaïre, son ancien nom, vient du portugais Zaïre, une adaptation du mot Congo Nzere ou Nzandi, le fleuve qui avale tous les fleuves. Côte d'Ivoire, référence au commerce de l'ivoire dans la région. D'autres parties de la côte maritime africaine ont été nommées de manière similaire: côte des céréales, côte de l'or et côte des esclaves. Djibouti. Djibouti peut être dérivé du nom avar Gabouti, un type de paillasson fait de fibres de palme. Une autre étymologie plausible, mais non prouvée, est que Djibouti signifie terre de Téouti ou terre de Thoth, le dieu égyptien de la lune. Égypte, du latin Aegyptus, à son tour du grec ancien déjà attesté en mycénien Égyptos. Selon Strabon, le nom grec dérive de Aigyptos, la terre en dessous de la mer. Il peut aussi dériver du nom égyptien de Memphis, Haïwit, signifiant maison ou temple de Ptah. Érythrée, nommé par les colons italiens du nom latin pour la mer Rouge, Mare Erythrum, mer Érythrée. Éthiopie, du mot grec Aethiopia, latin Aethiopia purement grec, signifiant au visage brûlé. Toutefois, certaines sources éthiopiennes, par exemple du livre d'Aksum au XVIe siècle ou XVIIe siècle, déclarent que le nom soit dérivé de Litops,
fils de Kush, fils de Chab, qui selon la légende fonda la ville d'Aksum. Il y a aussi une opinion minoritaire de quelques chercheurs que le mot grec er dérive un nom local ancien qui signifierait encens ou bon, réinterprété par les Grecs. Gabon, de Gabao, le nom portugais donné à estuaire de la rivière. L'estuaire tient son nom, sa forme qui ressemble à celle d'un manteau à capuchon. Gabao. Gambie, du fleuve Gambie qui coule dans le pays. Le mot Gambie dérive peut-être du mot portugais cambio, échange, marché, en référence au commerce que les Portugais y faisaient. Ghana, du nom du royaume du Ghana, royaume éponyme d'Afrique de l'Ouest. Toutefois, le territoire actuel du Ghana n'a jamais fait partie de ce royaume. Joseph Kwame Danka, homme d'État, historien et panafricaniste ghanéen, a suggéré de ce nom peu avant l'indépendance du pays. Ces recherches l'avaient amené à croire que les peuples ghanéens aujourd'hui descendaient de l'ancien royaume. Le terme de Ghana viendrait du Soninké Nwana, signifiant héros ou roi guerrier, et était un titre accordé au roi de l'Empire du Ghana. Côte de l'or, ancien nom colonial, d'après la grande quantité d'or trouvée dans le pays par les colons européens, d'autres parties de la côte africaine ont été également nommées d'après leurs marchandises les plus importantes, notamment Côte d'Ivoire, Côte des esclaves, Côte des céréales, etc. J'en passe. Guinée. Bien que le nom de Guinée ait été imposé à cette région par les Européens, on peut néanmoins le considérer comme d'origine africaine, le mot Guinée étant, pour certains auteurs, la transformation des mots Guinea ou Guinea, par lequel les marchands matures avec lesquels les explorateurs portugais furent en rapport désignaient les royaumes subsahariens. Une autre étymologie qui n'est pas nécessairement incompatible avec les précédentes fait dériver le nom du Guinée, comme celui-ci de l'ancien Ghana, du mot berbère Akal Ngiwama ou Aguinaou, terre des hommes noirs. Guinée équatoriale, équatoriale de l'équateur. L'équateur ne passe pas par le territoire du pays, mais le pays enjambe l'équateur puisque son île Annobon est au sud, tandis que le continent se trouve au nord de cette ligne. Guinée vient peut-être du terme berbère Aguinaou, signifiant noir. Kenya, du nom de mont Kenya, deuxième plus haut sommet d'Afrique, derrière le Kilimandjaro. Il a obtenu son orthographe actuelle après une série d'évolutions du nom que les tribus locales donnaient à la montagne. Les Kikuyu l'appellent Kinigaya, les Ambu Kinenia, les Akamba Kinia, termes qui désignaient tous montagne blanche ou montagne brillante en raison des glaciers visibles au sommet. Libéria, du latin liber, libre, parce que le pays fut fondé comme terre d'accueil africaine pour les esclaves noirs libérés aux États-Unis et qui retournèrent en Afrique. Libye, d'après le nom d'une ancienne tribu berbère appelée Libans par les Grecs et RBW par les Égyptiens. Madagascar, du nom de l'île en malgache, Madagassikara, lui-même dérivé de proto-malais, la fin de la terre. Une référence à la longue distance à parcourir jusqu'à l'île depuis des terres d'origine d'une partie de la population d'Asie du Sud. Malawi, peut être basé sur un mot d'autochtone signifiant eau en flamme ou langue de feu, peut être dérivé de reflet du soleil sur le lac Malawi. Mali, du royaume d'Afrique de l'Ouest, même nom, un grand nom des pays modernes étant situé sur le territoire de ce royaume disparu. Mali était le nom donné par les voyageurs arabes à l'empire que ses propres habitants l'appelaient Madin. Maroc,
Marruecos. La prononciation espagnole du nom de la ville de Marrakech, plus précisément Marrakech. Vous devez noter ici qu'il existe des discordes au niveau de la carte marocaine. Il est possible, sinon possible, que la carte marocaine n'est pas complètement pour ça. J'ai été interpellé par de nombreux Marocains soulevant cette préoccupation. Mais la question reste toujours posée. Merci pour votre compréhension. Mauritanie, du latin signifiant terre des morts, nommée par erreur d'après la Mauritanie historique du nord ou du Maroc, elle-même nommée d'après une tribu mort ou mort. Maurice, nommé Prince Maurice van Nassauland en 1598 en l'honneur de Maurice de Nassau, qui a régné de 1567 à 1625. Mozambique, du nom de l'île de Mozambique, dont le nom dérive ou dérivé vient probablement de celui d'un ancien dirigeant, Cheikh Moussa Boumbik. Namibie, du nom du désert du Namib, sur la côte de l'Atlantique. Namib signifie une région où il n'y a rien dans la langue nana. Niger, d'après le nom du fleuve le Niger, le terme autochtone Nigir, Niger, rivière Nigir, ou du Touareg, Ningiren, eau qui coule, souvent mal interprété, particulièrement par les latinistes, comme dérivé ou latin Niger, noir, une référence à la couleur peau des habitants. Nigeria, d'après le nom du fleuve Niger, voir Niger ci-dessous. Ouganda, de la version Swahili du Bunganda, le royaume des 52 clans du peuple Bouganda, le plus grand des royaumes traditionnels du territoire actuel de l'Ouganda. Le pouvoir colonial britannique adopte le Bouganda signifie terre des Baganda. Baganda, frères et sœurs, est le raccourci de Baganda Bakatonda, frères et sœurs de Dieu, une référence au mythe de la création. Rwanda, du nom du peuple Vaya-Rwanda, un nom d'origine inconnue, mais probablement cognate au nom du Rwanda. Le pays est poétiquement appelé terre des 1000 collines. Sao Tomé et Principe, du portugais pour Saint Thomas et Prince. L'île de Sao Tomé, en portugais Sao Tomé, est ainsi nommée par des explorateurs portugais parce qu'ils la découvrent le jour de fête de ce saint, le 21 décembre 1470 ou 1471. L'île de Prince, en portugais Ilha do Príncipe, île du Prince, est ainsi nommée en 1702 en référence au prince du Portugal auquel on payait taxes sur le sucre produit sur l'île. Sénégal. L'étymologie du nom Sénégal est controversée depuis plusieurs décennies. David Boyla, dans l'esquisse sénégalaise 1850, soutient que le mot procéderait de la déformation de l'expression Wolof, Sunu Kal, signifie notre pirogue. D'autres étymologies ont été avancées. Kanaga ou Zanaga, Zengan, terme Hassanya par lequel les morts désignent la province du Cayor. Sahanja ou Sénéga, Sanaga, Azanaga, voire Zenaga, une tribu berbère du Sahara. Sint pour Aïn, mal écrit et mal lu. Et enfin, Ségu, Nougal en berbère, notre frontière. Seychelles, nommé en l'honneur de Jean Moreau de Seychelles, ministre des Finances du Louis. Seychelles, nommé en honneur de Jean Moreau de Seychelles, ministre des Finances du roi Louis XIV en 1554 à 1756. Sierra Leone. Sierra Leone, adapté de Sierra Leona, la version espagnole du portugais Sierra Leonas.
montagne du Lion. L'explorateur portugais Pedro de Sintra nomme le pays d'après la forme des montagnes qu'il y voit en 1462 en naviguant le long de la côte ouest africaine. On ne sait pas pourquoi les montagnes lui faisaient penser à des lions. Elles pouvaient ressembler aux dents d'un lion ou des lions qui dorment, ou le tonnerre qui ressonnait ressemblant peut-être au rugissement d'un lion. Somalie, du nom des Somalis, le peuple y habitant. L'étymologie de leur nom reste incertaine, mais il y a deux possibilités qui dérivent du sac mâle, ceux qui gardent le bétail, ou d'un patriarche mythique appelé Samal. Soudan, de l'arabe Bilad al-Soudan, Baïd el-Soudan, terre des Noirs, référait à l'origine à la plupart du Sahel. Swaziland, du peuple Swazi, le principal groupe ethnique du pays. Le mot Swazi vient du nom du roi Mswati Ier, un roi de Swaziland. Tanzanie, un mélange des noms des deux anciens États qui forment ce pays, le Tanganyika et le Zanzibar. Le Tanganyika tient son nom du lac éponyme. Sir Richard Burton est le premier Européen à voir ce lac et explique que le nom dérive d'une langue autochtone, Tanganyika. Dans le sens de où se rejoignent les eaux. En 1871, Henry Morton Stanley dit que le nom vient de Tonga, île, et Hika, plat. Les deux théories sont incertaines. Zanzibar, quant à lui, dérive son nom de Zengir ou Zengir, un peuple local dont le nom signifie noir. Cette racine est couplée à l'arabe Bar al-Beit, signifie côte, rivage. Tchad, nommé d'après le lac Tchad, dans le sud-ouest du pays. Le lac tient son nom du mot Boumou Sad, lac. Togo, du village Togodo, aujourd'hui Togoville, de la langue Ewe, qui veut dire eau, et Go, qui veut dire à côté. Togodo, d'où le nom Togodo, à côté de l'eau. Tunisie, d'après le nom de sa capitale Tunis, dont le nom provient probablement de celui de la déesse phénicienne Tanit, la ville antique de Tinès, ou de la racine berbère en signifiant s'allonger. Zambie, du nom du fleuve Zambèze qui coule dans l'est du pays et forme le Zimbabwe. Signification de Shona, Jimba Dje Mbawe, signifiant maison des pierres. Jimba étant le pluriel de Imba, maison, et Mbawe étant pluriel de Bawe, pierre, en référence aux murs de pierre de l'ancien empire marchand du Grand Zimbabwe. Sur ce, je vous laisse. Portez-vous bien. Ciao.